Husum, ik bün weer hier un vandaag bün ik weer LS15 mit jo platt. Ja, ik hebb mi nu doch överleggt, dat Wark hier na'n Hoff to fohren. Un denn köönt wi ja mal kieken. Ik hebb ja noch poor Steden mehr, wo ik dat losworden kann, un so veel Tiet hebb ik ja nich. Ach, guck mal. Ik wüss doch, dat dat nich hier is. Is jetzt nu en bietjen wieder to fohren, aver ja, ne? Kann man 100? Ja, dat geiht ja mal ratzfatz, ne? Oh, mien Gas is ok fertig. Oh, dat word ja nich mehr noch. Aver dat meeste hebbt wi. Aver villicht bi nächste Mal lehn ik mi een mit dissen egenen Döscher hier. De kann ik beter verkopen un dormit mit Leihgeräte arbeiden. Disse Wagen hier, de word sowieso direkt verköfft. Un denn kieken wi mal, wat wi denn hebben. Dat is ja schaad, dat man Feller nich pachten kann. Aver dat geiht nu woll nich, ne? Woveel hebbt wi denn nu al? Ja. Gas, 166.000. Ja, dat warrt ja wat mit uns, ne? BGA. Oh Gott, an de BGA heff ik ja gor nich dacht. Aver is egal. Eerstmal maakt wi us Wark vull. Ik heff de BGA vergeten. De heff ik ja noch. Hey, Olle, wo büst du? Ja, du achter. Dinky, dinky. Ja, ik bün al överleggen, oder sehn, of ik noch en beten Delen in Vörrut opteken. Ik mutt ja demnächst mit Snee oder Messer. Oh, dat is al en Tiet lang nich mit Trecker fohren. Dat is so al överschieten. Ik mutt al immer opstahn, wenn ik Veertelstunn optekent heff un dat ik dat olle Knee wedder krieg. Aver muck. Wenn ji dissen Deel seht, denn is dat villicht al Geschichte. So. So, kann verloren. Entschuldigung. Oh. Wo is miene Thermoskann? Oh. Mutt ik mit Foot de olle Lenker fasthollen, dormit ik mi wat instellen kann. Dat is ja. Wo bün ik jetzt woll henfohren? Ja, is ja ok 'ne moje Eck hier, ne? Sull man sik also ok mal ankieken. Schiet. Wenn ik so wiet bün, ne, denn kann ik den Döschkasten also affohren. Anner Siet. Ik glööv, dat weer nich so goot fohren, wa? Nee. Dat mööt wi noch öven. Geiht doch. Ik wull jüst seggen, dat is günstig, denn krieg ik ja bit 17 Uhr ja allens af. Aver ik heff den Häcksler ja för 8 Stünnen pachtet. Ik mutt den ja wieder nutzen. Nö. Ach, de dochten woll, ik wöör vör dat Schild, wa? Nee. Bün Reitpfosten. Stress, Stress, nix als Stress. Letztens heff ik en Let's Play sehn. De, oh, de weer so energisch. Also, de hett so Stress mit. Also, ik bün ja nich in de Lage, dat Ding hier to finnen. Mann, is dat hier Mist, ne? Doch, ik bün doch richtig. Ik heff bloots en lütten funnen. Mann, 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 Mann. Wo finnst du den Waschding weer? Okay, wi dat hier ok mal so en Level, wa? Ja, un wo dat hier denn wieder geiht, dat erfohrt ji denn in'n nächsten Deel. Un wenn ji jo nu weer fraagt, wat nu kummt, wat nu kummt as nächstes, oder harrn wi dat dor denn, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Aver dat warrt en beten wat. Denn sall ik woll disse Silage un dat, de Getreidedöscheree fertig hebben. Ik will jo jetzt nich noch en Deel an. Dus dat weer eerstmal so noch. So, bit denn. Winke.